A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi se benx longx haic nyei ziangh hoc, longx haic nyei hnoi, bun mbuo duqv nzuonx daaih juangc jienv hoqc Ziouv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, naaiv caamx se i suiv gorngv orqc, hnangv naaic nor camv dauh hnamv daaih orqc, ndau wuov zuqc liuc leiz, ndau wuov mbenc ziangx goux ganh nyei sin zaangc, maiv bun butv haa, butv juangv oc. Weic zuqc se gorngv sin zaangc maiv henv, butv baengc nor za'gengh kouv nyei, bun mbuo maiv haih fu-sux Tin-Hungh fai maiv haih zoux gong bieqc cuotv yaac aqc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx ziux goux jienv dauh dauh mienh nyei ziangh maengc oc. Yaac laengz zingh hiuv duqv Tin-Hungh nyei en yaac caux mbuo dongh yiem yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic dongh muangx dienx taaih orqc. Hiuv duqv camv norm guoqv nyei mienh muoz duqv muangx dienx taaih camv nyei orqc. Maiv gunv yiem ndau wuov Janx-Zei Guoqv fai yiem Meiv Guoqv, yiem ndau wuov Janx-Laauv, Janx-Taiv orqc, yiem Faa^lang^setv, Canada fai Taiwan. Ih zanc nor se gorngv mbuo mangc ei jienv Facebook fai yiem cuotv dienx taaih, ninh mbuo bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh yiem haaix muangx orqc, maaih haaix norm dorngx, maaih haaix norm deic-bung muangx mbu'ziex laanh. Se gorngv mbuo mangc nor buatc taux yiem Janx-Zei Guoqv nor camv nyei orqc, yaac caux Meiv Guoqv yaac buatc camv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv hiuv duqv dauh dauh nyei mbuox, mv baac sienx gorngv Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Maiv gunv meih yiem haaix norm laangz, yiem haaix norm ndau wuov saengv, haaix norm mungv fai haaix norm deic-bung muangx, tov Ziouv orn hnyouv yaac ceix fuqv meih mbuo oc. Mienh muoz-doic aac, naaiv se setv mueiz nyei hnoi, nqa'haav laai za'gengh maaih ziex nyungc bun mbuo guaax hnyouv, bun mbuo nzauh. Mv baac Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv, yaac bun mbuo maaih lamh kaux. Jiex daaih mbuo hiuv gorngv ziex dauh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Mbuo hiuv duqv jiex daaih naaiv maiv lauh, ninh mbuo nyei ndau wuov fin-saeng orqc, Zanc-Zoih fin-saeng fai ni orqc, ninh yaac duqv leih naaiv baamh gen, yaac se hiuv gorngv ziex dauh dongh mbuo hiuv duqv fin-saeng nyei mienh muoz yaac za'gengh caux jienv nzauh, caux jienv guaax hnyouv. Yaac tov Ziouv orn hnyouv, yaac tov Ziouv ceix fuqv orqc, yietc zungv mbuo yiem baamh gen oix zuqc buangh nyei baengc, mbuo se leih naaiv baamh gen yaac mingh yiem kuh yiem jiex nyei dorngx. Naaic se za'gengh gauh longc jienv jiex. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem Laauc Yaangh Sou da'10 zaang orqc, da'1 mingh taux 11 yiemc. Ndaangc mbuo koi Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv gimv zingh daux gaux ndaangc. Weic naaiv bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv gimv zingh daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih hnamv korv-lienh yie mbuo baamh mienh. Yie mbuo maiv maaih haaix nyungc haih laengz zingh Ziouv, weic zuqc Tin-Hungh nyei en za'gengh longx yaac jangv haic bun taux yie mbuo Iu-Mienh. Ih zanc yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou nyei zien leiz. Yie ganh daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie oc, dongh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, zunh doz porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz. Tov Singx Lingh benx fin-saeng gunv jienv yie nyei nzuih mbietc cong-mengh, bun yie maaih waac haih mengh baeqc zien leiz, haih porv duqv mengh, porv duqv nqaengc. Se gorngv meih maiv korv-lienh tengx nor, yie mbuo baamh mienh aqc duqv bieqc hnyouv mengh baeqc. Fih hnangv nyei aengx weic muangx nyei daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo, koi ninh mbuo nyei hnyouv gaengh haih zipv Ziouv nyei waac yiem Tin-Hungh daaih. Maaih haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv, maiv mengh baeqc, maiv bieqc hnyouv, bangc sienx fim zipv, bangc sienx fim sienx kaux meih. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih nyei hnamv, meih nyei en, bun yie mbuo duqv juangc jienv ceix laanh nyei sienx fim. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc, yietc liuz bun mienh maaih lamh hnamv, njoux mienh nyei maengc nyei waac. Tov Singx Lingh tengx dorh yie mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou nyei zien leiz. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei zien leiz orqc. Ih hnoi mbuo mangc gaax yiem Laauc Yaangh Sou da'10 zaang da'1 mingh taux 11 yiemc. Ndaangc mbuo oix mangc gauh muonc nor, bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou ndaangc orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo gunv koi daaih caux jienv doqc, caux jienv mangc. Tov Singx Lingh ganh tengx mbuo bieqc hnyouv camv jienv mingh. Yiem Laauc Yaangh Sou da'10 zaang da'1 mingh taux 11 yiemc orqc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie aengx buatc dauh henv haic nyei fin-mienh yiem wuov lungh njiec daaih. Maaih dorv mbuonx beu jienv ninh hnangv domh lui-ndaauv nor. Ninh nyei m'nqorngv gu'nguaaic maaih diuh jung ninh nyei hmien hnangv mba'hnoi nor. Ninh nyei zaux yaac hnangv douz-ndiouh. Ninh nyei buoz nanv jienv sou-njunc dorn. Se koi nqoi nyei ninh nyei mbiaauc jieqv zaux caaiv koiv, zaax jieqv caaiv mbienx. Ninh heuc qiex mbui hnangv sienh heuc nor. Njunh njunh nyei mbui heuc wuov zanc siec norm mba'ong ziouc mbui aqv. Siec norm mba'ong yietv mbui wuov zanc, yie oix njiec buoz fiev mv baac maaih qiex yiem wuov tin-dorngh gorngv, Maiv dungx fiev maah! Oix zuqc gem jienv naaiv deix siec norm mba'ong gorngv nyei waac. Yie ziouc buatc caaiv jienv koiv, caaiv jienv mbienx wuov dauh fin-mienh sung ninh nyei mbiaauc jieqv buoz ziangv lungh, yaac ziangv jienv yietc liuz ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh caux yiem lungh nyei maanc muotc, zeix ndau caux yiem ndau nyei maanc muotc, yaac zeix koiv caux yiem koiv nyei maanc muotc wuov dauh. Houv waac fin-mienh gorngv, Maiv dungx aengx ngaih aqv. Taux da'cietv dauh fin-mienh biomv nzatc wuov zanc, Tin-Hungh ziouc zoux ziangx ninh maiv gaengh bun mbiaangc yaangh nyei sic, hnangv ninh mbuox jiex ninh nyei bou wuov deix douc waac mienh nor. Yie haiz zinh ndaangc yiem tin-dorngh gorngv waac wuov zanc qiex aengx caux yie gorngv, Mingh zorqv caaiv jienv koiv, caaiv jienv mbienx wuov dauh fin-mienh nyei buoz nanv jienv koi nqoi wuov njunc sou daaih maah! Yie ziouc mingh taux fin-mienh tov ninh bun wuov njunc sou dorn yie. Fin-mienh mbuox yie, Zorqv mingh nyanc maah! Nyanc jiex, meih nyei ga'sie ziouc im, mv baac yiem meih nyei nzuih se hnangv mueiz-dorngh nor gaamh. Yie ziouc zorqv yiem fin-mienh nyei buoz sou-njunc dorn daaih nyanc. Yiem yie nyei nzuih haiz hnangv mueiz-dorngh nor gaamh. Mv baac nyanc njiec taux ga'sie, ga'sie haiz im nyei. Aengx maaih waac mbuox yie, Meih oix zuqc douc Tin-Hungh nyei waac gorngv taux camv norm guoqv, camv fingx mienh, camv nyungc waac caux camv dauh hungh diex. Naaiv se Ziouv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux zipv Ging-Sou nyei waac yaac zunh Ging-Sou nyei waac, fai zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yiem da'10 zaang fiev haiv jangx yiem zuqc mbu'ndongx qangx gorngv taux da'yietv norm nzatc daaih taux da'hmz norm nzatc. Liuz jiez gorn fiev da'10 zaang. Liuz aengx maaih i norm nzatc, da'luoqc da'cietv norm nzatc maiv gaengh duqv gorngv taux. Mv baac naaiv se benx Ziouv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv Tin-Hungh nyei waac daaih taux Yo^han, bun ninh zipv Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou nyei waac, liuz aengx zunh Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv nyei waac. Naaic se benx qangx dongh bun mienh duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Da'yietv norm nzatc taux da'hmz norm nzatc se dingc zuiz nyei nzatc, aengx taux da'luoqc da'cietv norm nzatc. Mv baac yiem mbu'ndongx qangx buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, bun mienh duqv maaih qangx goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv fin-mienh nanv jienv nyei sou-njunc dorn se biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Naaic se Ziouv nyei kuv fienx, naaic se Ziouv nyei en bun taux lungh ndiev mienh. Weic naaiv mbuo oix mangc taux ih hnoi se oix bun nqoi benx buo ginc. Da'yietv ginc mbuo oix gorngv taux Ziouv gunv nzengc nyungc-nyungc, yaac ei jienv Ziouv laengz nyei waac zoux. Da'nyeic ginc mbuo oix gorngv taux Ziouv nyei bou oix zuqc zipv Ging-Sou nyei waac yungz maengc. Liuz da'faam ginc, zipv liuz oix zuqc zunh fai oix zuqc douc Ziouv nyei waac, oix zuqc douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo nzuonx daaih taux da'yietv ginc Ziouv gunv nzengc maanc muotc, yaac ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Yiem da'10 zaang da'1 yiemc gorngv, Yie aengx buatc dauh henv haic nyei fin-mienh yiem wuov lungh njiec daaih, maaih dorv mbuonx beu jienv. Ninh hnangv domh lui-ndaauv nor. Ninh nyei m'nqorngv gu'nguaaic maaih diuh jung. Ninh nyei hmien hnangv mba'hnoi nor. Ninh nyei zaux yaac hnangv douz-ndiouh. Mienh muoz-doic aac, Ziouv maaih hatc maaz, maaih njang-laangc, biux mengh cuotv yiem maanc zingh. Tin-Hungh maaih hatc maaz gunv nzengc nyungc-nyungc. Ziouv ganh gunv nzengc maanc muotc. Ziouv ganh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh nyei buoz, ninh nyei qaqv, ninh maaih leiz gunv nzengc nyungc-nyungc. Oix dingc zuiz haaix nyungc, haaix dauh se yiem Ziouv buatc oc. Ziouv nyei za'eix se duqv zoux ziangx, ei jienv Ziouv dingc daaih. Yie ziouc buatc caaiv jienv koiv, caaiv jienv mbienx wuov dauh fin-mienh sung ninh nyei mbiaauc-jieqv buoz ziangv lungh, yaac ziangv jienv yietc liuz ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau yiem maanc muotc, yaac zeix koiv caux yiem koiv nyei maanc muotc wuov dauh. Houv waac fin-mienh gorngv, Maiv dungx aengx ngaih aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, da'cietv dauh fin-mienh buatc biomv nzatc wuov zanc, Tin-Hungh zoux ziangx ninh maiv gaengh bun mbiaangx yaangh nyei sic, hnangv ninh mbuox jiex ninh nyei bou wuov deix douc waac mienh nor. Ninh duqv ei jienv ninh laengz nyei waac zoux ziangx. Ninh mbuox jiex Ziouv nyei douc waac mienh hnangv haaix, ninh ziouc ei jienv Ziouv mbuox nyei waac zoux ziangx. Naaiv se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv gunv nzengc nyungc-nyungc, ninh yaac ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Maiv maaih haaix dauh haih laatc, maiv haaix dauh haih dangv duqv Ziouv Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, meih caux yie se oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac hnangv. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv se maaih hatc maaz haic nyei Ziouv, taux Ziouv daaih gunv lungh ndiev nyei ziangh hoc, taux Ziouv dingc zuiz nyei hnoi, nyungc-nyungc ei jienv Ziouv nyei za'eix. Weic naaiv Tin-Hungh longc Yo^han fiev. Liuz mbuo buatc taux Ging-Sou yaac gorngv mbuox Yo^han, dongh Ziouv Tin-Hungh douc waac mienh, haiz Ziouv nyei kuv fienx, zipv Ziouv nyei kuv fienx, yiem da'8 mingh taux da'10, benx da'nyeic ginc gorngv taux Ziouv nyei bou oix zuqc zipv Ging-Sou nyei waac yungz maengc. Oix zuqc zipv Ziouv nyei waac njoux ganh nyei maengc. Da'8 mingh taux da'10 hnangv nor gorngv, Yie haiz zinh ndaangc yiem tin-dorngh gorngv waac wuov nyungc qiex aengx caux yie gorngv, Mingh zorqv caaiv jienv koiv, caaiv jienv mbienx wuov dauh fin-mienh nyei buoz nanv jienv koi nqoi wuov njunc sou daaih maah! Yie ziouc mingh taux fin-mienh tov wuov nyungc sou-njunc dorn. Fin-mienh mbuox yie, Zorqv mingh nyanc maah! Nyanc njiec, meih nyei ga'sie ziouc im, mv baac yiem meih nyei nzuih se hnangv mueiz-dorngh nor gaamv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv njunc sou, Tin-Hungh, Ging-Sou nyei waac, Ziouv nyei zien leiz. Tin-Hungh mbuox Yo^han zipv daaih, zipv Ziouv nyei waac liuz oix zuqc nyanc. Bun cing gorngv oix zuqc bun Tin-Hungh nyei waac maiv zeiz kungx muangx hnangv, mv baac oix zuqc bieqc goiv yienc mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac se gaam caux im. Maaih haaix nyungc eix leiz? Ziouv nyei waac yiem nzuih se gaam, njiec taux ga'sie se im. Ziouv nyei waac benx fuqv aengx caux dingc zuiz nyei jauv. Gaam se gorngv taux fuqv, im se gorngv taux dingc zuiz nyei jauv. Se gorngv mbuo muangx, mbuo zipv Ziouv nyei waac, ei jienv zoux nyei mienh ziouc haiz gaam, ziouc maiv zuqc dingc zuiz. Se hnangv mueiz-dorngh yiem mbuo nyei nzuih, ei jienv zoux nyei mienh. Mv baac Ziouv nyei waac haih benx im haic bun taux mienh dongh maiv ei jienv zoux, maiv muangx Ziouv nyei waac. Naaic se hnangv benx dingc zuiz nyei jauv, hnangv njiec taux ga'sie haiz im. Weic zuqc Ziouv nyei waac se benx hnangv dingc zuiz nyei waac. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac nuqv taux mbuo nyei zuiz, nuqv taux meih caux yie maaih nyei zuiz, dongh meih caux yie oix zuqc dingc zuiz. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc goiv hnyouv, cingx daaih oix zuqc gaanv lorz Tin-Hungh. Naaic se Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv benx hnangv gaam njoux mbuo yiem mbuo nyei nzuih hnangv mueiz-dorngh. Naaic se Ziouv nyei en. Mv baac Ziouv nyei waac yaac dingc mbuo mienh nyei zuiz, dingc lungh ndiev mienh zoux nyei maiv horpc nyei jauv gorngv benx zuiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih benx hnangv im yiem ga'sie, dongh nuqv jienv mbuo nyei zuiz, nuqv jienv baamh mienh zoux nyei jauv leih go Tin-Hungh oix zuqc goiv hnyouv nyei jauv. Naaic se benx hnangv im haic nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei waac se benx dongh gaam yaac benx im weic zorc mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Giduc mienh maiv zeiz muangx Ziouv nyei waac hnangv, kungx muangx Ging-Sou nyei waac hnangv maiv lamh longc. Se gorngv Ging-Sou nyei zien leiz fai Ziouv nyei waac maiv duqv bieqc taux mbuo nyei nzuih, bieqc taux mbuo nyei hnyouv lingh wuonh goiv yienc mbuo nyei maengc, Ziouv Tin-Hungh nyei waac dongh mbuo hnoi-hnoi muangx se maiv haih tengx haaix nyungc mbuo. Mv baac se gorngv mbuo muangx liuz, haiz liuz, bieqc daaih goiv yienc mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei maengc, tiuv mbuo nyei maengc nor, naaic se maaih jaax-zinh haic bun taux mbuo. Ziouv nyei waac maaih gaam maaih im. Ziouv nyei waac benx fuqv bun taux meih. Ziouv nyei waac yaac benx dingc zuiz nyei waac taux meih zoux dorngc nyei jauv, taux mbuo zoux maiv benx nyei jauv oix zuqc goiv hnyouv. Naaiv se Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac weic dorh mbuo nzuonx lorz Tin-Hungh, yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv, weic kuinx mbuo, dorh mbuo nzuonx daaih, maiv ei baamh gen zuiz nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih zipv Ziouv nyei waac se hnangv haaix? Meih kungx oix zipv benx gaam nyei waac fai? Fai meih corc kungx oix zipv meih haiz oix muangx nyei waac hnangv fai? Hnangv Ging-Sou gorngv taux setv mueiz nyei hnoi, za'gengh zien haic nyei mienh muoz-doic aac. Ih jaax hnoi mbuo buatc taux ziex norm sienx, ziex norm jiu-baang dongh njaaux taux fuqv nyei jauv, kungx gorngv taux fuqv, kungx gorngv taux gaam nyei waac, maiv gorngv taux zuiz, maiv gorngv taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv. Kungx gorngv taux ndau wuov sienx liuz Tin-Hungh duqv longx jienv faaux, duqv benx da'yietv, duqv longx jienv mingh, maiv haih dingc zuiz nyei jauv. Naaiv se hnangv jangx gorngv kuh yiem kuh nyanc nyei kuv fienx. Sienx liuz kuv fienx, sienx liuz Ziouv, longx jienv faaux. Tin-Hungh ceix fuqv hnangv wuov, Tin-Hungh ceix fuqv meih nyei zinh-gaeng, meih maaiz maac nyei jauv, meih maaih nyei jauv, meih longx jienv faaux. Naaiv se benx yietc bung jauv. Ih jaax hnoi mienh oix muangx haic naaiv nyungc zunh doz waac, maiv gorngv taux zuiz nyei jauv. Mv baac mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou, Yo^han duqv gorngv, ninh zipv liuz Ziouv nyei waac, ninh nyanc Ging-Sou nyei waac yiem nzuih haiz gaam, mv baac njiec taux ga'sie se benx im, benx hnangv nzuqc. Ging-Sou gorngv, Hipv^lu waac gorngv, Ziouv nyei waac benx hnangv nzuqc i maengx laic nyei nzuqc, maaih gaam, maaih im, weic zorc mbuo nyei maengc, weic zorc mbuo nyei maiv benx nyei jauv. Naaiv se Ziouv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo zipv Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo zipv weic zorc mbuo nyei maengc. Haaix norm dorngx qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac daaih gaatv daaih zorc, mun nyei mv baac weic bun mbuo maiv butv baengc. Naaiv se da'nyeic ginc. Da'faam ginc setv mueiz yiem Laauc Yaangh Sou da'10 zaang da'1 mingh taux 11 yiemc. Da'faam norm ginc norm dorngx mbuo oix gorngv se zipv liuz Ziouv nyei waac fai kuv fienx oix zuqc zunh, oix zuqc douc Tin-Hungh nyei waac, douc Tin-Hungh nyei kuv fienx. Laauc Yaangh Sou da'10 zaang 11 yiemc, Ging-Sou gorngv haaix nor? Aengx maaih waac mbuox yie, Meih oix zuqc douc Tin-Hungh nyei waac gorngv taux camv norm guoqv, camv fingx mienh, camv nyungc waac, caux camv dauh hungh diex. Mienh muoz-doic, mbuo zipv Ziouv nyei kuv fienx, sienx Ziouv nyei mienh zipv liuz Ziouv nyei kuv fienx maiv zeiz siou jienv weic ganh hnangv. Oix zuqc zunh. Ging-Sou gorngv meih oix zuqc zunh, oix zuqc douc. Dauh baav sienx Tin-Hungh daaih 10 hnyangx, 20 hnyangx mv baac maiv douc jiex Tin-Hungh nyei waac, maiv zunh jiex kuv fienx, maiv mingh gorngv jiex Tin-Hungh nyei jauv sienx fim bun haaix dauh muangx. Se gorngv hnangv naaic biux mengh meih sienx Tin-Hungh weic ganh hnangv, meih maiv duqv ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux duqv zoux nzengc. Ging-Sou gorngv meih zipv liuz Ziouv nyei kuv fienx oix zuqc mingh zunh, oix zuqc mingh douc Tin-Hungh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, douc kuv fienx, douc Tin-Hungh nyei waac weic dauh dauh Ziouv nyei kuv fienx maiv zeiz weic meih ganh. Camv norm guoqv, camv fingx mienh corc maiv gaengh haiz Ziouv nyei kuv fienx, corc qiemx zuqc Ziouv nyei waac. Camv nyungc waac corc maiv gaengh maaih mienh zunh. Ih zanc yiem naaiv dienx taaih oc, ih zanc maaih 24 fingx mienh nyei waac. Liuz fingx-fingx mienh qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx. Yiem naaiv lungh ndiev maiv zeiz daan 24, maaih ziex ziepc, maaih ziex baeqv fingx waac, dongh qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx, dongh mbuo lomh nzoih oix zuqc douc, oix zuqc zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mienh muoz-doic, meih se hnamv mangc gaax, mbuo Iu-Mienh qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx zeiz nyei. Jiex daaih 50 taux 70 hnyangx, Ziouv nyei kuv fienx bieqc taux mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, bun mbuo duqv sienx kaux Tin-Hungh, mbuo zipv Ziouv nyei waac. Ih zanc mbuo Iu-Mienh maaih Ging-Sou nyei waac faan ziangx. Corc aengx maaih mienh mv gaengh sienx camv nyei oc. Mbuo Iu-Mienh mbuo maaih Ging-Sou, mbuo maaih zunh kuv fienx, maaih dienx taaih, maaih ziex norm jiu-baang dongh ih zanc zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangx jienv mingh. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Mv baac se gorngv mbuo hnamv taux ganh fingx ni, ganh nyungc waac ni, ganh norm guoqv ni, maaih ziex fingx mienh, maaih ziex nyungc waac dongh ih zanc maiv gaengh maaih mienh zunh kuv fienx bun taux ninh mbuo. Maiv gaengh maaih ninh mbuo ganh nyei Ging-Sou. Maiv gaengh maaih ninh mbuo ganh nyei fingx dongh sienx Tin-Hungh corc maaih camv yiem naaiv baamh gen. Se gorngv mbuo Iu-Mienh dongh zipv liuz Ziouv nyei kuv fienx, maiv souv jiez sin daaih douc Tin-Hungh nyei waac, maiv souv jiez sin daaih zunh Ziouv nyei kuv fienx hnangv Tin-Hungh mbuox Yo^han, zipv liuz Ziouv nyei waac oix zuqc mingh douc Tin-Hungh nyei waac taux camv norm guoqv camv fingx mienh nor, meih hnamv daaih ganh fingx mienh haih haiz Ziouv nyei kuv fienx nyei fai? Zeiz nyei, Tin-Hungh heuc mbuo zuqc zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Zeiz nyei, mbuo zuqc zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh, mv baac mbuo maiv dungx la'kuqv fingx-fingx mienh qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx. Se gorngv mbuo maaih qangx gunv zunh kuv fienx bun maanc fingx mienh, se gorngv ninh mbuo haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv mbuo nyei waac, mbuo yaac qiemx zuqc zunh, mbuo yaac qiemx zuqc douc Tin-Hungh nyei waac bun taux naaic fingx mienh. Maiv gunv longc haaix nyungc waac yaac baac, se gorngv mbuo haih, mbuo gunv longc douc Tin-Hungh nyei waac, douc Tin-Hungh nyei hnamv, bun taux maanc guoqv mienh, maanc fingx mienh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnyouv, naaiv se Tin-Hungh nyei mba'nziu. Weic haaix diuc Tin-Hungh hemx I^saa^laa^en Mienh? Weic haaix diuc Tin-Hungh maiv bun I^saa^laa^en kungx douc Tin-Hungh nyei waac bun ninh mbuo ganh nyei fingx? Se weic oix bun Ziouv nyei kuv fienx jangx jienv mingh zeiz nyei fai? Yiem Ye^lu^saa^lem cuotv mingh Saa^maa^lie, Yu^ndie, Saa^maa^lie, aengx mingh gormx lungh ndiev. Naaic se maiv zeiz daan Yiutai Mienh hnangv. Zeiz nyei, jiez gorn kuv fienx yiem Yiutai Mienh cuotv daaih, mv baac oix mingh jomc lungh ndiev. Weic naaiv, Tin-Hungh cingx daaih paaiv bun ninh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx. Mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv, mienh muoz-doic aac. Zeiz nyei, mbuo oix zuqc hnamv mbuo Iu-Mienh, oix zuqc zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Zeiz nyei, mbuo oix zuqc zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo nyei hnyouv oix zuqc hnangv Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo nyei mauv oix zuqc hnangv Tin-Hungh nyei mauv. Mbuo nyei sienx fim oix zuqc hnangv Tin-Hungh nyei sienx fim. Mbuo nyei mouz deix oix zuqc hnangv Tin-Hungh nyei mouz deix, se kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih nyei hnyouv, meih hnamv nyei jauv hnangv haaix? Se gorngv mbuo hnamv Iu-Mienh, hnamv Ziouv nyei kuv fienx, oix bun mbuo Iu-Mienh hiuv Ziouv nyei kuv fienx nor, mbuo haih jiez gorn haih bun ganh fingx hiuv Ziouv nyei kuv fienx. Maiv gunv mbuo sienx Tin-Hungh daaih benx mbuo Iu-Mienh, mv baac se gorngv mbuo maiv hnamv taux zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh nor, maiv dungx hnamv gorngv haih zunh kuv fienx bun ganh fingx mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiez gorn yiem mbuo nyei deic-bung, jiez gorn yiem mbuo nyei jiu-baang, jiez gorn yiem mbuo nyei ndeic, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo wuov nyei biauv zong nyuoz mienh, dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, jiez gorn zunh kuv fienx, douc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo nyei fu'jueiv, bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei cien-ceqv muonh muoz-doic, bun mbuo Iu-Mienh juangc laangz mienh, juangc deic-bung mienh, aengx jangv mingh taux ganh norm laangz, ganh norm mungv, ganh norm deic-bung, aengx jangv taux ganh norm guoqv, ganh norm deic-bung. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, weic bun maanc fingx mienh, maanc guoqv mienh nzuonx daaih lorz sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Maiv daan Iu-Mienh hnangv, oix zuqc jangv mingh taux maanc fingx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei hnyouv. Setv mueiz oix bun mbuo hiuv gorngv, Giduc mienh maiv zeiz zipv kuv fienx hnangv. Oix zuqc bun kuv fienx jangv mingh cuotv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maiv zeiz zipv Ziouv nyei en hnangv, mv baac horpc zuqc bun Ging-Sou nyei waac zorc mbuo nyei maengc. Zipv Tin-Hungh nyei waac liuz, oix zuqc nyanc, bieqc nzuih njiec kaux ga'sie. Oix zuqc bun Ging-Sou nyei waac goiv yienc mbuo nyei maengc, tiuv mbuo nyei maengc liuz, mbuo cingx daaih haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, haih benx njang bun taux lungh ndiev mienh duqv nzuonx lorz Ziouv Tin-Hungh. Longc jienv nyei dorngx se Tin-Hungh nyei za'eix oix bun dauh dauh mienh zipv Ziouv nyei kuv fienx, oix bun fingx-fingx mienh nyungc-nyungc waac nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh oix longc meih caux yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux ninh. Maiv gunv mbuo yiem haaix, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, zoux haaix nyungc gong, mbuo haih zoux Ziouv nyei njang, zunh Ziouv nyei kuv fienx, douc Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc duqv. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo se hnamv mangc gaax, mbuo hnangv haaix nor haih douc Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei nzuih, yiem mbuo zoux nyei jauv, yiem mbuo zoux nyei gong, haih douc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Haih benx mienh buatc Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Ndaangc mbuo oix dingh njiec, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv ginv m'zing daux gaux. Yie oix lengc jeiv daux gaux caux mienh muoz, yaac lengc jeiv daux gaux bun mbuo Iu-Mienh lengc jeiv haih souv jiez sin daaih zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Maiv daan mbuo Iu-Mienh hnangv, oix jiez gorn zoux haengh douh fai cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, mingh gormx lungh ndiev, mingh taux maanc fingx mienh. Mbuo Iu-Mienh yaac haih zoux haengh douh, zoux Tin-Hungh nyei gong cuotv mingh bun ganh fingx mienh duqv nyei. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv ginv m'zing daux gaux oc. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc meih yietc liuz maiv goiv yienc nyei Ziouv. Meih ziangh jienv nyei Tin-Hungh, meih yietc liuz caux yie mbuo dongh yiem. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx bieqc taux mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx daaih lauh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou, juangc jienv hoqc hiuv taux Ziouv ziepc zuoqv nyei hnamv lungh ndiev mienh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem naaiv douc Ging-Sou, dongh yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei waac hnangv Yo^han zipv Ziouv nyei waac liuz, oix zuqc zunh Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac bieqc taux ninh nyei hnyouv, bieqc taux ninh nyei maengc, goiv yienc ninh nyei maengc liuz, bun ninh zoux njang zunh Ziouv nyei kuv fienx bun taux mbuo Iu-Mienh, bun taux lungh ndiev mienh. Fih hnangv nyei, Ziouv aac, tov meih tengx mbuo Iu-Mienh, dongh sienx meih nyei mienh, zipv liuz Ziouv nyei kuv fienx, duqv seix liuz Ziouv nyei kuv fienx, duqv Tin-Hungh korv-lienh goiv yienc ganh nyei maengc liuz, maiv dungx siou jienv weic ganh hnangv. Mv baac bun mbuo Iu-Mienh haih souv jiez sin daaih zunh Ziouv nyei kuv fienx, douc Tin-Hungh nyei waac mingh taux ganh fingx mienh, mingh taux ganh norm guoqv, mingh taux ganh nyungc waac, maiv zeiz daan Iu-Mienh hnangv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx mbuo goiv yienc yie mbuo hnamv nyei jauv, bun yie mbuo nyei m'zing hnangv Tin-Hungh nyei m'zing, bun yie mbuo hnyouv hnangv Tin-Hungh nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei ndau wuov mbaeqc, bun yie mbuo mouz deic hnangv Tin-Hungh nyei mouz deic, se weic Ziouv nyei kuv fienx duqv zunh jangv gormx lungh ndiev, bun maanc fingx mienh duqv sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh. O laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov meih tengx mbuo Iu-Mienh haih souv jiez sin daaih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh nyei en, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv caux dongh yiem ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong yaac fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo nyei nza'hmien buonc orqc. Baengh orn, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.